咁咧嗱，首先 bundle of right 呢條會考，即係會有機會考50% 到啦。就 bundle of right 咧，就主要話係咩嚟嘅咧？其實就係一紮嘢，一條條 stick 個盒裏邊，咁每一個 stick 咧其實就係啲權嚟嘅。咁 possession 啊，你可唔可以講到是哪一個 bundle of right？除咗 possession 仲有咧？乜嘢？ownership 有嘅 right 係有啲咩？可唔可以租啊？租係 lease，可唔可以買啊？ 係啦，可以 convey 啦。non-possessory interest 係咩嚟㗎？non-possessory interest 咧，其實即係話不擁有嗰個係冇擁有到嘅。咁咧就係 leasehold 啦。leasehold 係咩嚟㗎？係嗰個租約。租啊，係啊。如果唔係 leasehold 咧，如果嗰個屋邨係咩？叫做乜嘢？leased fee。Leased fee。咁你記得 fee 呢個字咧，就係嗰個屋主啊、擁有啊、買家咁就得㗎啦。fee。lien 係一個 financial encumbrance， 就危險啲，因為佢唔一定係 financial 嘅，係個 interest held by creditor， 係嗰個 building that does not stand upright。嗱 C 就錯硬啦。creditor 有嗰個 interest， 咁就 D 啦。係啦。financial encumbrance 都啱，因為 lien 可以係 monetary， 可以唔係啊嘛。non-exclusive right， 如果佢唔係 non-exclusive， 即係咩意思咧？即係唔係獨家自己有獨家嘅，佢用嗰個一個人嗰個屋咧，係為咗某一個原因，咁呢個叫做乜嘢咧？呢個咧就叫做 trespassing， 即係侵佔啊、侵行啊咁樣。你做過㗎？做過㗎？唔係啊，啱啱做。點解你會揾 trespassing 唔揾 easement 咧 ？trespassing 啊嘛，即係話，即係你冇準許就入去嗰個地方嘅 trespassing。唔知喎。OK。eminent domain 咧係嗰個政府嘅 power 去攞嗰個私人物業為公家用嘅。咁呢啲又會考咯。eminent domain。Arboretum 係乜嘢嘅？有冇印象？叫做 arboretum 係咩啊？英文即係嗰個 value 啦，即係嗰個 tax 咧係 tax 嗰間屋啦。如果間屋係100萬，就以100萬嚟計，係啦，就唔係話屋越高價稅越高嚇。咁所以係 based on the value of， 係唔係計嗰個貸款，而係計嗰個 real estate 嘅。咁 monetary worth property goods service to buyer and seller is in the common definition of 嗰樣嘢嗰個貨物間屋佢嗰個錢嘅值係咩？就係 value 啦。如果嗰個人有能力租賣，呢個叫做 transferability， 可以租可以俾可以賣，即係佢可唔可以 transfer 啦？其實咧呢3個字咧，你睇下咧，同地產唔係好有關係嘅咧，你可以唔揀㗎啦。direct cost 直接嗰個成本咧，就即係代表去起嗰間屋嘅料同埋人工。如果嗰啲 management 啊 permit 咧，呢啲叫 indirect cost。個窿都係 indirect cost 嚟㗎。如果嗰間屋嗰個賣出嗰個價錢咧，喺一個 market 度，加埋嗰個即係同埋佢賣
buy 同埋 sell 嘅時候咧，咁呢啲叫做 principle of supply demand。第一個 stage 喺 development cycle 咧就係 development 啦。surplus productivity 呢個字咧都幾常見下嘅，就係叫做話整咗啲嘢出嚟，但係點知額外多咗，整突咗，咁咧所以就係 leftover after development 啦。Value estimate always made or as of a specific day。嗰個股價咧，好多時咧，我哋係有一個日子話嗰個股價報告係邊一日嘅，我哋叫做生效日。你哋而家 catch 到嗬？有聽到啫嗬？如果嗰張紙係 limit 咗嗰個人個申請，而喺個 report 度咧，咁呢啲叫 limiting condition。estimate 係乜嘢啊？估價。估係啦。如果估嗰個吉地嘅時候，但係就唔計嗰間屋 improvement 係嗰間屋，咁我哋咧就叫做 site valuation。site 係咩嚟㗎？旁邊site 咩啊 site ？site site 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 永遠地方係啦，site 就係 land，記住 improvement 就係 building，你咁記就得。咁咧就下邊邊一個 approach 係假設咗嗰個起嗰間屋個價值咧係嗰個地嘅價值加起嗰個減翻去 depreciation 咧，呢個叫做 cost approach。佢一定唔係 income approach 㗎啦，因為佢呢度有呢個 keyword cost 呢個字，有 cost 呢個字，咁所以就係 cost approach 咯。下邊用一個物業嘅價值，然之後用我嘅價值就係啱啱最近嗰兩間屋喺隔離附近買出嘅價錢，咁所以就係 A 啦。如果分析股價呢個問題嘅時候咧，我哋就要揀一個適合嘅方法。呢個價同埋衡量邊個重，即係用邊個方法係重啲，就係叫 reconciliation。嗱 reconciliation 呢個字咧，你哋會見到嘅，你哋嗰個字，同埋 surplus 呢個字 ，surplus productivity 有機會見到嘅呢兩個字。咩 residual 呢啲唔會㗎啦，呢啲即係嗰個 cancel 啊咁嗰啲。一個法律嘅 description of property 就係話適用於講嗰個 property 嘅 boundary。其實呢條我都有諗過係唔係，所以20條我單查下啫。OK。Identifiable fixed position from which measurement。如果有一點，佢又可以話到嗰一點嘅，又喺嗰個地嘅 measurement，即係計啦。咁咧，我哋呢個叫 reference point。咁頭先我同佢講呢啲咧係通常係用喺 meet and bound 嗰個。你記唔記得 meet and bound 係乜嘢？有冇印象 ？meet and bound。計你個屋喺邊度？係啦，計嗰個屋喺邊，有3個 method 啦。嗱，首先 meet and bound 就係話古老嘅方法，等等等。